Hello my friend, welcome back to my channel. Don't forget subscribe, like, comment and share. Thank you very much, my friend. Subscribe YouTube Eka Pendi Aspara ya, guys.